Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku señora Irene Castaner Laurencia. Irene ta representa Hogeschool Rotterdam aki na Kòrsou. Mas di 20 aña e ta traha pa Hogeschool Rotterdam, anto mas di 10 aña representando nan aki na Kòrsou. M'a bisa e bon, no? Sí. So nos ta tin Irene diferente bia den programa. Un programa. Anto nos ta keda papia ku nan tur aña, paso e trabou ku nan ta haña hasi pa nos studiantenan ta hopi importante. I nos tin ku sigui papia riba dje pa tur ta na altura kiko tin akinan pa studiante por prepará promé ku bai Hulanda. Irene, bon bini. Ta Valeska. Nos tin atrobe. Nos tin, nos tin. Mi tin ku bisa ku mi yu hòmber tambe a bai Hulanda, pasando den tur e trayekto di e guia di Hogeschool Rotterdam e dependance aki na Kòrsou. Anto e ta hasiendo su best ora ku na Hulanda i ora ta na Hulanda tambe e tin kontakto ku nan, paso tin di kere Irene, ami ta suppose konta bo, mi tabata suppose konta bo. Great, sí, no, mi No, ta pero mi ta agree. hopi satisfecho ku bosnan, mi ta hopi kontentu ku e guia ku bosnan a duna, e preparashon ku bosnan a duna e hóbennan. Pero Irene, kontami, bosnan a kuminsá kaba ku sierto enkuentronan? Sí, nos a kuminsá eigenlijk ku e parti di duna informashon, vooral e mayor i hóbennan ku ta bai Hogeschool Rotterdam. Pero tin un kambio, anto e kambio aki ta lo siguiente: 11 hogescholen a joint venture ku ke bai hasi e mesun trabou ku nos tabata hasi. Dus awor ku nos ta bai traha ku 11 hogeschool. 11, esei ta e aña ku boso a kuminsá kuné? E aña Boso a kuminsá kuné e aña aki? Sí. Anto Esei ta un kambio, Irene. Un kambio drástiko. Drástiko. Tantu na Kòrsou komo na Aruba, esaki ta tumando lugá. Anto por ta mi por menshoná e Sí, por favor. hogescholennan, pasobra tin hóben ta bisa kua mi skohe, kua mi bai. Pero e 11 hogescholennan ta Hogeschool Leiden, Hogeschool van Amsterdam, Rotterdam, Haagse Hogeschool, Utrecht, Han, Fontys, Stenden, Hanse Hogeschool, Saxion ku Inholland. Anto den yüni e koleganan di e diferente hogescholennan ta bin Kòrsou, anto e trayekto ku nos tabata duna separá, awor ku nos ta bai dun'é den un siman, promé ku e studiantenan, despues ku nan kaba pasa eksamen, nan ta pasa den e trayekto aki, nos tin den ta para pa bai hasié na nos universidat, pero ainda ta tentatief. Pero en todo kaso, awor aki, loke ku nos keda tur aña nos ta bisa, nos ke pa mas hóben haña informashon, e ta tumando lugá, e ta bai tuma lugá, pasobra e informashon básiko, nos ta importante pa tur hóben pasa dor di dje i mayornan tambe. Dus nos lo bai tin pa Kòrsou e promé siman di yüni, pa tur e hóbennan ku ta bai studia. Bai. Sí. Na unda e hogeschool E ku a menshoná. Hogescholennan aki, anto e koleganan di Hulanda ta bini, anto nos ta bai hasié huntu pa e hóbennan pasa dor di e trayekto aki. Pero Hogeschool Rotterdam, banda di esaki, ta duna su sosten apart na e hóbennan ku ta bai Hogeschool Rotterdam. Anto e trabounan ku nos keda hasi ta duna informashon kiko ta Hogeschool Rotterdam, kiko ta nifiká bai studia tambe na Hogeschool Rotterdam, informashon pa hasi eskoho di estudio, pasobra tin studiante ainda òf hóbennan ku ainda ta bisa mi no sa kiko mi bai studia pe. Nan por skohe algu, nan por bai skohe algu robes tambe, ke men sa ki bastante yuda nan, pa nan bai manera ta. Anto hobby, por ehèmpel, mi ta bisa na hobby bia tin ora un hobby por bira bo funshon, eh? E mester ta algu ku bo ta gusta, anto no skohe pasobra bo amigu ta hasi e ta bai hasi e estudio ei òf bo mayornan ta hasi e trabou ei, pasobra tin ora nos no tin afinidat ku e trabou, pero anto no skohe tampoko pasobra e ta paga bo. Paga bo. Pasobra tin di nan tambe ta puntra bo kuantu e ta paga. Promé ku nan interesá kiko estudio ta kome bebe, e ta paga. Sí, anto e eksamennan nos a keda hasi di Hogeschool Rotterdam, dus e deficiëntietoetsennan, e pabo-toetsennan, de studiantenan ku normaliter nan lo a bai Hogeschool Rotterdam pa nan hasi e diferente toetsnan aki, nan ta hasié aki na Kòrsou. Anto e numerus fixus tambe, dus por ehèmpel e opleiding na manera verloskunde ta masha geliefd, medische hulpverleners, dus anto Hogeschool Rotterdam ta bisa, mi ta laga bo hasi e estudio aki, pero toch bo tin ku pasa dor di un toets pa wak Promé. Ku sigur sigur ta e opleiding ku bo ke bai hasi. Anto dan nog. Ami ta bisa e hóbennan i e mayornan, no tene bèrgwensa. E promé dos tres lunanan ku bo mira tòg un ta lokual ku bo ke, por fabor trèk aan de bèl. Sí. Tin dekanonan. Si e idioma pa abo pa bo ekspresá bo mes ta un tiki mas, bo sa kon bo ta sinti bo mas kómodo ku bo idioma, tin dekanonan ku ta papia nos idioma tambe na Hogeschool Rotterdam. Anto asina i. Sènan mes ta un, no? Bo yu mes ta un. Sí, sí. Sènan ta hasi keuzevakkennan na Hulanda, na Hogeschool Rotterdam. Anto ya tin otro koleganan tambe ku ta dominá e idioma. I mi ta haña masha great mes pasobra e kontakto ta keda ku e hóbennan, no? Kon ku bai bini nan ta mira bo tòg van. Ta di nos, bo sa con? Anto sea nan ta app of nan ta manda un mail, nan ta haci pregunta, mayornan tambe trouwens ta haci nan preguntanan, anto esey ta e dushi eigenlijk di e trabou eh. Mi ta, mi, e e ta satisface mi gewoon con cada ai di nobo bo ta mira con e hoben ta drenta, anto despues ora e sali, Ora e sali. ora e sali ke bay. Anto, mirando ku e djesun hogescholennan ta bai traha huntu awor aki, nos a yam'el e pre-departure program. Anto e programa ei eigenlijk zo'n beetje e ta imitá un tiki e Subijet. Subijet. Pero e Subijet a keda así, tòg? No, nos a pone tur, no, nos a hasi un kombilashon di e kontenidonan huntu ku e otro koleganan, anto pa nos duna nan un programa nobo, pero Na tur hóbennan ku ta bai studia na Hulanda. Sí, sí. Kende banda ku bosan tin esun na yüni, ku ta e siman ku ta pa tur e 12 hogeschoolnan i esun di Hogeschool Rotterdam huntu, bosan tin ainda e trayekto separá di Hogeschool Rotterdam ku ta guia e hóbennan. Sigur. Por ehèmpel e e 21 toets. Ami no ta lubida pasobra mi sa ku Aaron a pasa dor di dje. Sí. Ku Aaron tabata un mucha ku a sali for di AGO, el a bai Instituto Buena Vista. I Aaron ta na HBO, wak Sí, i mi van tin HBO confiansa na ku e ta bai. HBO, mi ta I e ta rico sí. bayendo, e ta bayendo masha bon Tremendo, mes. Anto sí. bosa, Irene, komo un mama ku tin un yu ku a pasa den e preparashon di bosan, mi tin ku bisa ku Aaron a subi Hulanda bon prepará. Sí. Contento Aaron ta tende. konsiente di su gastunan, e ta konsiente di su kas i su estudio. Sí. P'e ora skol a kuminsá ta di un bia ku el a falta skol Oh, i e wow. kontakto di hogeschool, di bosan di hogeschool a keda Aina tambe. Pero tin tin ainda den e e so mi ta kòrda bosan tin e e loke ku ami ta haña masha great mes ku e hoben ta subi Hulanda ku hunto siguiendo e otro parti di trayekto esei te ainda. E te ainda. Anto ya e hobennan tin ki bai pa nan rond af. Si, na Hulanda bo tin ku rond si. So era na rond af i den nan ta bisa rond af binan. Si. Ku no ta no ta Kòrsou so bo tin ku hasié pero na Hulanda tambe. Na Hulanda tambe. Anto mi ta bisa nan e hóbennan para ke tu e e e oportunidat asina amplio na e diferente hogescholennan hasi uso di dje. Paso mi ta bisa nan tambe tempu ku ami a bai studia no ta tin nada di esakinan. Awor aki tin asina tantu posibilidat ku bo por yuda e hóbennan, guia nan, pero nan no mester keda ketu. No sinti bèrgwensa, no sinti bo malu, no mira elefant m'a faya, mi no a faya. No, al kontrali, ta un eksperensia ku bo a haña, anto a base di e eksperensia ei bo ta bai hasi e eskoho korekto. Dus esei ta hopi importante pa nan keda kòrda e pisi, no? Sí. Awor ei e parti, mi ta bin bèk, e parti di e puntonan ku e hóbennan ta subi kuné i ta ta nan ta logr'é ora nan ta einan. E ta konta pa e otro hogeschoolnan tambe òf ta solamente Hogeschool Rotterdam? No, Hogeschool Rotterdam tin e parti ku nan ta haña studiepuntennan, pero dor ku awor aki e hogeschoolnan ta bai traha huntu, anto esaki eigenlijk bo ta yam'é un pilot, e djesun hogeschoolnan. Nan tin ki bai palabrá wak kon a bai e aña aki, anto kon nan tambe ta bai hasi pa inkorporá e parti ei, no? Pasobra hoe dan ook e ta stimulá bo tambe pa bo bai e trayekto. Sí, sí. Nou e siman den yüni ku e representantenan di e hogeschoolnan lo ta akinan, e siman di preparashon, kiko kiko e siman ta kontené? Kiko den kiko asina nan ta bai pasa? Bon, nos ta bai meskos ku Nos tabata tin den e subijet e komunikashon, kon pa komuniká ku bo dosente, ku alumnonan, sali dilanti pa bo mes, budgetering, kon deal ku konflikto, laga los pa e mayornan, los Masha difícil na kuidá. Pero bo sa como a logr'é, no? Mi sa, mi sa. Ora bo mira e logronan, anto hende bo ta bisa, hey, mi por hala tras. Paso ami ta bisa mayornan, confia cu bo a pone un fundeshi solido. Anto si bo a pone e fundeshi solido, tiki tiki bo ta lag'é los. Ta mescos awa ki ta temporada di fli. Mi ta bisa, ora bo manda un fli laria, Bo ta fire. Bo ta fire, tiki tiki bo ta mand'é ariba, te bo ta lag'é los, e ta sigui. Awel, asina ku nos yunan tambe. Anto esei ta hopi bunita di e parti aki. Ma den e parti di dilema tambe nos ta bisa nan, tin ora ta sosodé kosnan durante ku bo tin eksamen, durante ku bo tin ke siña pa bo toetsnan. Ki bo ta hasi? Siña bisa sí òf no. Ya, hinka tur kos den balansa. Anto nos ta para ketu na tambe ku nan e parti di. Kon eigenlijk pa deal tambe ke budget ku nan tin, no? Hopi importante, e parti di budget ei, segun mi hopi mucha ku trompeká den nan estudio, e parti di budget ei a un ròl hopi grandi. Anto bo sa, Valeska, ta manera kos ku nan ta rekonosé nos ora nos yega Hulanda van, hey, ata bo a yega aki. Ofresé bo tur sorto di abonement, Fi esaki, fi esaya, dus tur e kosnan ei nos ta para ketu ku e hóbennan na dje van, no, laga nos deal ku e lokual ku nos tin aki. Esaki ta mi budget, anto plania gewoon pa luna tantu sèn mi tin, tantu mi ta saka. Anto tin kosnan bo no mester kumpra den un bia. Mi ta bisa si bo tin un kama pa bo drumi ariba, bo tin bo bo kushina ku bo kosnan ku bo por Come tur dia tiki tiki. Anto no cumpra e frishidel di mas grandi. Pa sali fi un cas si, pero bo mayornan tampoco yega na e frishidel grandi ey den un of dos dia. Ya? Dus nan mester a spaar, nan mester a haci cierto cosnan pa nan por a logra yega na. Dus esey nos ta purba moda di mustra e hobennan tambe. Paña, nos hobennan gusta cumpra paña. Anto tur e kosnan ei ta kai den bo brievenbus. E ta ègt un un reto, hè. Anto nos ta para ketu na tur e partenan aki pa eigenlijk hasi nan konsiente. Sí, sí. Mi mi ta bo ta papia di paña mi so ta hari pasobra mi tin ku bai bèk na na Aaron mi yu hòmber ku a bai danki na bosan preparashon e parti di budgetering a yuda Aaron mas hopi mes pasobra mi di kuné tene ki bo tin tantu sèn bo no mag di usa mas ku treshen euro pa luna na kuminda. Anto poko dia ta konta tur tur luna e tin ku skibi su kosnan. Anto el a yega tres i ocho ora e di, Hesus si! M'a pasa mi budget. M'a pasa mi budget. Pero e luna promé e ta tin ménos, e ta tin dos shen ochenta i piko. Mi ku di, ok pa, no wòri pasobra bo ta komprometí. Anto papiando di paña, ora el a yega Hulanda e di, Mama, Primark ta bende kos barata. E ta bai Primark, komo mi bai net net. Ta bisa komo un eksperensia ku mi tin ku bosnan ta i ku ami si lo konsehá mayornan laga e yunan sigui e e pasobra tin bia abo ta kere komo mayor ku bo por prepará bo yu sufisiente. Bo no por prepar'é sufisiente. E bai mas mihó. Bo sa ki te kos nos ta laga nan, nos ta duna nan un budget anto bisa nan bo tin ki recht in bo kamber. Dus nos ta hasiel e hopi práktiko. Tur e workshopnan ku nos ta duna ta hopi práktis. Bo ta mira nan ta kibra nan kabes, kama si, kiko no. Anto nos ta splika nan kòrda bon kada un parti di e kama ta kosta sèn. Dus, dat ta echt ta masha leuk pa bo mira kon nan ta bezig ku otro pa yega na e budget ku nan tin. Anto e bunita ta ku nan ta echt hinka nan mes den e situashon, hè. Echt hinka nan den e situashon pa nan por yega, nan ta manera e sèn ta den nan man di bèrdat. Anto esei ta e bunita, e workshopnan e práktiko manera mi ta bisa, nos ta keda hasi el e hopi práktiko. Dus anto ya por ehèmpel, kuantu ora mi mester lanta pa mi yega colegio na tempu, unda mi ta biba, e afstandennan, pasobra Hogeschool Rotterdam ta hopi grandi. Dus I e ta diferente pita pita pita, no? Diferente locatie, tin diferente locatie, anto tin ku ta puntra bo kaba. Mi ta studia tal kos unda mi lokatie ta, nos ta bisa nan ban busk'e. Dus bo ta laga nan tambe buska lokual ku nan ke. Paso wak si bo kowe for pa nan tambe no ta leuk, pero si nan mes busk'e nan ta eksperensi'e tambe, anto bo ta mira nan ta bisa, ah tantu minuut kiko mi mester lanta tal ora, dus masha leuk pa bo mira kon nan ta hasi'e, no? Awo Irene, tur e preparashon ku e hobennan ki ta pasa den, nan tin ku paga p'e? Aktualmente e hogescholennan dor ku ta un trayekto, un pilot project, dus awor aki nan no mester paga. Dus mi no sa kiko ta bai bira den futuro, pero awor aki nan ta pasa dor dje trayekto aki gratis eigenlijk. Nan ta haña material, nan ta haña informashon en ya. Ta lokual ku nan mester hasi ta bini. Sí. Anto e grei ta tambe ku bo ta topa ku e representante for di Kòrsou. E kos si ta si ta otro drèmpel ku bo ta pasa over di dje. Sí, Si ta hopi importante pa top'é kino ke ora bo yega ya bo a konosé kaba. Sí, sí. Mi ta kòrda nos taaldocent paso online awor aki ta bai tin taalworkshop tambe ku nan tin ki bai inskribí nan mes na dje. Anto e taaldocent a bisa nos ai pasá, Bo topa un hoben na Hogeschool Rotterdam e di, Ik ken u! Bo sa kon? Anto esei tabata online. Ya kaba e ta duna bo algu dushi van hey. Un reconocimento anto un confiansa tambe pa e hoben. Pa e hoben, corecto. Si. Awor den di ki dia pa ki dia e e E trayecto di Corsou ta e prome siman di juni. Prome siman di juni. Prome siman di juni di djaluna te cu djaweps. Cu y nan tin cu siguié completo. Nan tin cu siguié. Tur dia nan mester siguié. Si, si. Y banda di esei mi ta corda bia pasa, ta foi dos aña pasa cu nos a papia caba ayrin. Nos a papia di WDK, Willem de Kooning, arte. Bosan, bosan ta sinti ainda, so mi ta kòrda tin hopi hoben ku ta bai den direkshon di arte awor aki, no? E aña aki na e informashon tambe mi a topa hobennan ku ta bai arte tambe. Anto mi a great ku nan a bin E informacion di siman pasa anto nan di cuminsi nan tambe ta bay arte dus hopi leuk hopi leuk. Correcto y awe nos a papia tambe di e 21 plus plus y e diferente otro testnan cu bosan tin tambe cu nan ta pasa cerca bosan na Cerca nos na Hogeschool Rotterdam esun di 21 plus awor aki nos a Wijk un tiki af dikon pasobra pa bo baha gastu awor aki e hoben no ta hacié na Kòrsou pero na Aruba. Dus ta dichterbij si ku No, mester bai Hulanda. Mester bai Hulanda. Kende bai Aruba pa si Pasa e test. Si. Nos kolega Lizan na Aruba ta leg af e test na aki. Si. Awor kas. Kas semper ta un problema. Si, ta un reto. Kas ta un reto hopi grandi. Si, si. Bo sa, ami ta konsehá semper kuminsá fe un ai promé kaba inskribí pa un kas. Hopi bia nos ta wara te na último ora, mi ta yama último ora, e ai ku e hóben tin ki bai studia. Mi ta kere ta hopi importante pa nan inskribí un ai delantá, anto keda search tambe, hè. Studiantenan. Atento no, mester atento pasobra mi sa di hendenan ka Nan a kai den kosnan mahos pa loke ta a trata kas. Sí. Men segun mi bo mester inscribi na instancianan oficial. Oficial. Esei tambe ta algo hopi importante, manera mi a bisa awor ei, ta manera kos hendenan na Hulanda ta drumi wak ora nos baha via avion. Sí. Nan tin tur sorte kos di ofrece bo, no solamente paña, sapato, etcetera, abonementen, pero tambe kas. Kas. Hopi hende ku ta Mi ta tin un studiante aña pasá ku a paga un monton di sèn anto el a yega Hulanda e no a haña e kamber at all hè. Dus esei tambe mayornan ta bezig ku un kaso pero apart di esei bo tin ki bolbe bai paga pa un otro un kamber atrobe. Danki Dios si el a haña kamber awor aki na ta tin eigenlijk nos no ta bemiddeld pero tin algun site si ku nos ta ofresé e hobennan. Manera awor aki mes e grupo ku ta tei siman pasá pidi mi pa manda algun site pa nan, dus mi ta bezig ku mi kolega paso wak nos ke yuda mas tantu ku ta posibel. Anto nos no ke pa nan kai den gara di e hendenan ku ta hasi mal uso, mal uso, hopi sèn Valeska, bo tende hopi sèn ku e mayornan ta paga, anto ora bo yega ya bo no tin kamber, ta hopi tristu. E ta e ta un stress acerca. Acerca. E ta un stress acerca. Pasobra soba dje bo ta bai fe bo pais, bo ta laga bo yu los, lag'é bai, anto ora e yega yanan e no tin lokual ku bo a paga be. Pasobra mayornan hopi bia ta invertí hopi sèn pa nan yunan por bai spar delantá, tin hendenan tin seguro etcetera, anto e tristesa ta ora bo yega yanan bo no tin bo kama. Papiando di seguro, bo san ta yuda bo binan tambe ku e DigiD, to? Sí. Sí, tambe ta mas importante pa bo subi Hulanda. Pa bo subi Hulanda. DigiD. Sí. Si. Si tambe por sali yuda e hobennan yena. Yena. Nan por yen'e online, anto si nan no sali afó tambe nos por yuda nan ku esaki. Si. Awor mi ta kòrda e promé bia ku Aaron a bai serka bosan tabata asina ku Hogeschool Rotterdam tabata tin un kantidat di kamber tambe ku por a ofresé. Esei si no tin mas? No, esei nos no tin mas. Bo sa, mi ta, eigenlijk mi ta lament'é pasobra eigenlijk promé ku era te, na mi wak, te na Aaron ainda nos tabata, sí. Tabata tene. Nos ta tene ainda, pero despues no mas. Pero kiko, tende kiko e e motibu ta, pasobra nos no ta buitenlander. Ya. Nan ta yuda hendenan di, ya, e islanan ku no ta kai bou di Hulanda. Sí, sí. Anto esei mi ta lamentá pasobra mi ta bisa ya nos no ta buitenlander pero nos muchanan no a lanta na Hulanda, nan no tin e facilidadnan manera e muchanan Hulandes Europeo mes tin. Pero ya esei tambe ta un regla atrobe ku ya bo no ta contento kuné pero ya no tin modo di hasi. Sí, korekto. Pero mi ta bisa ora puntra mi mi ta bisa nos muchanan tambe tin recht pa bo yuda nan riba. Korekto. Sigur, sigur. Awor, awor aki, ora un hende mester tuma kontakto ku bosan, bosan tin un ofisina òf nan tin ku yama na telefòn? No, na, nos no tin ofisina, nos tin, mi email adrès ta i punt l laurencia at hr punt nl. Oké, nos ta, nos ta skibié. Oké, anto Hogeschool Rotterdam Curaçao punt nl. Dus un di e dos email adresnan nan por tuma kontakto ku mi, anto e ora ei mi ta sigui atendé nan. Sí, i si bo sa tin ku topa un kaminda tambe si ta tin e posibilidat. Tambe, sí. E ora ei mi ta wak un lokatie ku nos por topa otro. Nos ta purba tambe online pa nos meet otro face to face. Anto si ta ègt bo ta bisa, no, mi ke papia personal, mi ke topa Irene personal, e posibilidat ei Tei ta. Tei, sí. Sí. Irene, por último, a mayornan ta sufisiente envolví den trayekto ora nan yu ta bai Hulanda? Bo sa mi ta haña kos ei hopi great. Mi ta haña ègt hopi great, anto bo sa ken tambe mi ta mira mas tantu kada ai di nobo? Tatanan. Mi ta Nos ta blo papia di mamanan. Sí. Mi ta haña hopi great den e añanan ku mi a traha, último añanan bo ta mira gewoon ku tatanan tambe ta ègt enbolbí den e trayekto ku nan yu ta pasa over di dje, anto tambe hasi pregunta, anto e ta duna mi un satisfakshon. Pasobra mi ta bisa, sea bo ta huntu ku e mama òf no, bo tambe ta parti di edukashon di bo yu. Anto ta importante Pa bo enbolbí bo mes den su estudio, no wara te ora e bira doctorandus, anto e pa bo bisa ta mi yu. Pero pasa door dje trayecto hunto cuné, caminda bo por yud'ele, yud'ele, habri bo mes pa esaki. Dus mi ta haña hopi great. Toch e ta algo bon, so mayornan ta envolví, e mama y e tata ta envolví den e trayecto pa e yu su bai Hulanda. Echt great. Djaweps siman pasá ku mi ta tin enkuentro mes ta tin un basta un par di tata ku tabata tei presente. Anto maya ègt super great. Ègt, si. Mi ta kere nos a toka tur e punto òf ta tin ta tin kos mas ku bo tabata ke ku ta importante ku nos. No, mi ta kere ta hopi importante pa e hóbennan subi riba e site di si plus di Hogeschool Rotterdam tambe. Anto si bo por inscribi bo mes mas lie cu ta posibel, taalworkshop cu ta bay bini, si ta bay ofrece esaki. En na nos di Hogeschool Rotterdam tambe si tin necesidadnan, sinti bo liber pa haci bo preguntanan. Si. Si ta para, si ta S I A. S A A. Si. S A A of S A A. A A, no S I A. No, A A. S A A. Si. Si, ok, ya bo san sa. Si. Men no, no warda te na ultimo Ultimo momento. ora, Kuminsá no. fecha ora aki, inskribí i hasi uso di e oportunidat pasobra mi ta bisa bo, ami komo mayor atrobe mi ta kansa di bisa esei, mayor ku tin un yu ku a bai den e trayekto esun di mi a bai ku esun su bijet pa bokeat, pero awor ke tin e otro trayekto ku no ta muchu diferente for di esun su bijet pa bokeat, si bo por hasi uso di dje hasié pasobra e ta e ta bon preparashon, nos yunan ora nan ta na Hulanda kòrda bo nos ta haya nan pero nan ta di nos, nan nos tin ku laga nan bula bai, difisil pero nos si ami por a logra boso tambe por logra. Por ta ta bon pa mi bisa e sita para SEA. Strategic Education Alliance. Dus esei e ta para. E ta para p'e. Anto ta un samenwerking di 11 hogeschool. 11 so, basta. Si. Si nos a papia bia bia pasa di dje. Di dje. El a logra dawe. Awor aki e ta bai. El a logra dawe, si. Si, mi tambe ta hopi kontentu. Mi ta bisa lokual ku nos a boga p'e hopi aña keda bisa tur hoben mester haña, tur hoben mester haña informashon. E ta bai sos. E ta bai. Awor aki. Si, si. Irene, danki pa kompartí ku nos. Danki Valeska. Mi ta hopi kontentu pa e oportunidat aki. Anto mayornan motivá bo yunan pa bini. Si. Si. Danki, danki Irene. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra, un programa super interesante awe. Di otro siman.